You are welcome to English with Guru Galpitiya YouTube channel. Today lesson is the future continuous tense. දහවෙනි කර්තෘකාරකය. අනාගත තත්කාලීන in Sinhala, in English future continuous tense. අනාගත කාලයේ සිදුවෙමින් පවතින බව නිශ්චිතවම අනාගත කාලයේ නියත හැඟීමකින් යුතුව කරන ප්‍රකාශන. කොහොමද අපි ගොඩනගන්නේ ආදරණීය දුවේ පුතේ? සබ්ජෙක්ට් එක දැම්මා, will be දැම්මා, ක්‍රියාපදය අනතුරුව ing form එකෙන්ම තියෙන්නට ඕනි. නියතවම සිදුවෙන බව ප්‍රකාශ කරන ව්‍යාකරණය. I'll be writing for you. මම ඔයාට ලියනවා. I'll be writing for you. මම ඔයාට ලියනවා. Second one, Sir will be teaching new lesson tomorrow. Sir අපට හෙට අලුත් පාඩමක් උගන්වනවා. Sir will be teaching a new lesson tomorrow. අපට හෙට අලුත් පාඩමක් උගන්වනවා. The mother will be cooking soon. අම්මා ඉක්මනින් උයනවා. Mother will be cooking soon. They will be holding a meeting. They will be holding a meeting. Meeting පවත්වනවට holding කියන්නේ යොදන්නේ. පන්ති පවත්වනවට යොදන්නේ ආදරණීය දුවේ පුතේ conducting. Another one, we will be going Adams Peak on 25th. අපි 25 වෙනිදාට යනවා ශ්‍රී පාදේ. ඇඩම්ස් පීක් කියන්නේ ආදරණීය දුවේ පුතේ ශ්‍රී පාද ඒ කියන එක, ඒකට සමනල කන්ද කියලා කියනවා. You had better study well. Future continuous tense තමයි මේ ඉගැන්වුවේ. You are welcome and please subscribe my channel. Please follow me my channel. Bye.